Nilip constituency kaparlo angkang Koilamati pen kahelo kilometer 30 sose Kadomari Mai Timung arong ahavar Biren Hanse arong amekar Bhim Rongpi achor Serdihun Teronpi kedamtang Paipai niphai 29 arni adap porphai 7 pen hem pen osomar lapen achor keso Koilamati irui pen kecho Durmi arni ahithi along dovai kenam dam pen Chiti achiklo niphai 1 arni anta methang ahem cheledamdedet ajoine asomar lapen achor keso anchot kalisi mekhri meklang pensi donanglo. Itum ha kepave raprap ahut ekai chobo cherap nang lapen jangso dolote lo pacharlidunra, BA MA papassdunra arleng kethe pamandun nang pu halaso ahut itum lamchak kachipi alamchak pini nephan nanglote beng ansi nang-o tekangpo puma. Bhim Rongpi achor Serdihun Teronpi atum asomar kadokave bang kethomlo. Hem isi osomar ta kesolok, me ta rire, lang ta rire, keso anta choche kesosi tikliplo. Bhim Rongpi adang achor Serdihun Teronpi aphan dovai namdun tha pu amat dovai namdun-et pen adovai rong asor atum along nanglodun plot amat mete keso apok ani lasi keso langdamji pu amat damjui pen ha ate ahem ta leledet amat nonke theklongledetlo. Lasi prapjin pen nang nahok le dodam ta ephong anke hem netum osomar atum keso nahok ta dam un-e pinlang. Lasi hem chevangnoi osomar atum aphan lapen nephan nang ingjinso tha ajo vang ta lapen arnivang ta osomar atum ke keso anchot kali. Nangphan tovar nangcholangding pen kachiru opai opai nangchonghoisi vangvedet ma pusi nangchiriverlo pusi achor asomar atum mekhri meklang pen Serdihun Teronpi aphan mentusi vangji ma pusi chonghong pronglo. Karbi Anglong kadokave KSA pen chenglok nangkiri nangcherapdunvek tha pusi Bhim Rongpi choningri pon. Asor amen ke Serdihun Teronpi. Nangtum osomar bang ko-an? Osomar bang kethom. Bang kethom dei. Nangli hem asor mentu pen lo hem pen kebarjui ke? Neli hem asor ke Morbar arni pen bojar dun tha pu pen damjui pen nananta vangji le. Te bojar kedun kopi asai dosi nangtum hem pen ketoilo? Hem neli ajo osomar ta solaplo. Anke neli ta keso. Amatsi neli ta keso ma anta chodun un-e pin ke arloso akibi aklengsi abang ta an chon-e. An alang ketung ketung. Lasi neli mathalo choram chorong asavar dokok apot hadak poisa ridunra hangdamra dovai nangripidun tha nangnampidun tha. Lasi ne dam un-edetlo, dovai namdun rai pen vangjuinoi pulo, chotoidunlo, amat dovai abang ke bang along nanglodunlo. Amatsi abangphu abang ke nangleledet. Jongsi komane Serdihun Teronpi aphan theklong pulote la screen along kepaklang pon phone number 6000094391 along humrivekji aphan choningri pon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.